courage et amour invincible. Dans le village de Nking, au cœur de la savane africaine, vivait une femme dont le courage était chanté autour des feux de bois. Lorsque l'enfant du forgeron disparut, happé par les eaux tumultueuses du ruisseau de Nking, tous baissèrent les yeux devant la chute mortelle, redoutée même par les plus braves. Mais elle, la femme à la peau d'ébène, ne recula pas. Elle avait déjà affronté les hommes nocturnes de Zetouk, dont l'esprit voyageait loin de leur humble couche, sans que son cœur ne vacille. Elle avança, foulant sans crainte les pierres noires de la grande cour de Mbuho, traversant Mouangoum sous la lueur hésitante de la lune, indifférente au sifflement des serpents sacrés. Les génies obscurs qui gardaient Mpoual s'écartèrent devant sa détermination. Même dans le puits interdit de Mouandjem, elle osa mimer les mélodies de Ngono, défiant les tabous ancestraux, tandis que les vieux chuchotaient son nom avec respect et crainte. Au bord du marigot sombre de Moualong, elle ne broncha pas devant les sirènes aux yeux perçants, ni face aux fantômes d'Edjag qui veillaient derrière les cases ombreuses. Son pas resta ferme sous le dôme ténébreux de Nilong, lors de la procession silencieuse des nonnes, dont le mystère glaçait le sang des enfants. Rien ne semblait pouvoir troubler cette femme, pas même l'obscurité la plus compacte, ni les esprits les plus anciens. Pourtant, sur la colline d'Edjouang, alors qu'elle retrouvait l'enfant blotti près d'un buisson, ce fut la beauté noire de Messines, la rivière sacrée sous la lumière dorée du soir, qui fit trembler son âme. C'est là, dans la douceur du retour, que la force de cette femme se révéla pleinement. Non dans l'absence de peur, mais dans la puissance de l'amour qui ose tout affronter.